Kevirlo, kevirlo. Ekdom kachingkar proton ji ho. Lapuson lo. Aphrangsi kardom Karbi Anglong and welcome back to my channel Taran Tun Officer. Channel atum kadokave la Taran Tun Officer kelang rat do-an atum aphan sitame isi birta kemelo pen chinik tha. To tangte video pangcheng lonang. Karbi alam, Karbi alam ilitum chini nang nang pen chinivek nang. Non alam itum matame chinilo, itum hijan sitame Karbi alam katene dovek lalo alam ke. Nelitum ke kabuhur ta pu dati jo bang khailang si mane jidon lap te alam lalo. Lapen ilitum la hem alongle do sitame lapen ipei ipo alongle pine hang sitame bang khailang men hang rong thi jo. Lapuson do. Lasi opai, for example he, opai, poisa betha, mate opo, poisa betha, lake bang khai alam lo. Lake bang atum alam lo, lasi la ili Karbi alam men ningje pute opai, tangka nangpitha, ne tangka nangji, lapuson si ningje nangji. Mane kaprek kaprek do, o, lason ningje nangji. Poisa lapen tangka le kaprek. Ili Karbi alam ke tangka pusi pu nang, bang khai alam si poisa mati. Poisa nangji, ne pini kam do de poisa betha, lapuson ningje jo. Lasi ili Karbi alam chipu nangpo, ili Karbi an de Karbi alam chipu nangpo. Kalau ko tangka nangpitha de pini tangka dorkar, lapuson na. Lapen kechining dopiklang pen bajar aphan sitame bajar pusi hang ra lo, jo lapuson jo. Na lako nangkep te bajar dei, jo lapuson ta hang ra lo, jo lasi son than nang lo. Na lako nangkep te hithi dei, hithi pusi pu nangpo lalo alam ke. Hithi pusi pu nangji ili alam ke lalo. Jasemet la Karbi Anglong, Karbi alam pen ponpe, mane amen kave. La halabangso ahormu abang ke amen hangdunde. Lapuson, Facebook, WhatsApp tho, lapuson lahai charger tho, lapuson ya amen hangdunde. Lapen ili Karbi Anglong alam, lake dovek abang ke nangketene ne, tik lapuson nangthe nangde rong non nang jasemet abang ke. Lasi non abang ke ilitum bor-i nang, bor-i ilitum thekvekji lalo. Isi alam, non alam ke ili Karbi alam abang ke jutangji vat. Di, lapuson jutangji vat mate lunkan malin, lapuson son do mati. Lasi anta la jirpo jirpi chingkilo pute, na lako nang nang ke program lunde ma, lapuson chingki rong te jo. Program, nang kaprek. Lasi son chingki nanglo mane jutang. Jutang, lunkan malin, lapuson chingki. Mame ke lunkan malin de ma ko, lapuson. Son mane chingki nangji. Ai mala program, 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 lake pu berang lo, lake bang alam mati di. Lasi la ili Karbi alam name pavirpo nangnelo, bor-ipo nangpon anke lo. Lasi Karbi alam chepakeng ponvek nangji lapen charlivek nangji lapen charli un nang. Pen neli tame charlivek nang, lapuson lo jo. Neli charlivek nang, lasi nangtum la comment section nangpitha, si pine ke chokche le dok te nang ta nang than nang ma. Nangtum pakeng pon thupo lalo alam. Lasi la Karbi alam kaningje ahut abang ke bang khai alam ang jok pangpe das kineji alam ang lalo. Ela English alam ari ra ahut abang la kaprek lo he. Di, lapen la Karbi alam, jasemet la Karbi alam ningje ahut abang ke bang khai alam abang ke itum pinjam nangpo la bang neli mention neli abang ke. Si pini video ke lapu-an lo, kita tame lamsai. Pen mama la Karbi alam ningje ahut jongsi bang khai alam jok pon chok te ekdom kachingkar te proton ji ho, lapuson lo jo. Si lamsai de ha.